Maharaj kwrwi khe Tiprasa mukhyamantri wngkha phu. Nwng bo kebengya khe tini Tiprasa 2023 salo mukhyamantri wngkha phu. Kebengnai sabo CPM. Emang no tongo mukhyamantri chanani ekta kok sana muchungo. Communist Party oro soknai sabo Dosoroth Deb. Phiya ba pass wngwi puila sorkar phai phuru khe jotono uansukmani mukhyamantri ma chongmani mukhyamantri riliya. Sabo sangkha Dipen Chakraborty. Tabuk masa borok emang nugo. Je bini mukhyamantri chana jorao Delhi Punabasan ri swnamjakha. Mukhyamantri bo mansinai ri rohorkha Delhi o thangkha aswk tongni hinwi. Tini bo emang nugo. Mukhyamantri ma chanai. Nono chari glak, Dosoroth Debno chari khaimai, nono bo chari glak. Ektono lama, Tiprasani mukhyamantri samani, chini Tripura chini Maharaj, bo chwngno swnam manai. Abo tini ogo sana muchungo, 12 tarik kuno wanse oi, dar der thangwi, protekta nongni centro je vote, ekta vote-ani kuno, onyo mari o kalai bebak, ano mari vote. Kalai thung. Tai no jotono o amchai borok joto voter bebak anus mani vote rinai kobong narwgwi oro teisa phai manjak joto leader, especially oro bachainai Maharaj sipai wngwi je phainai borok manjak Gita Debbarmano ano chwngno buri kwbangma bubai kwblai khainani kobong narwgwi kisa kok samani oro barkha jotono no khulumkha.